Lason sialang litum aning kemi kamatha ponte kapot Lower Amri Nokor Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Chala-er Ram lapen local EM diufing maslai alang lituma phan kachero pazurlo Bon sitame labang so atovar asai ke klematum amithang apoka phan kachematha lokpen ajok atovar bang kwan ma keme sanang jabangke memedetlo Lason si ratatum pen kachuning riduna lam the sitame contractor Daniel Motrong lapen sai kelang donatum mate mohoria tum sitame arjuje pensi sai klemno Lason si ratatum pen kachuning riduna lam the lake toar nang pathe pi pen nang pami pisenon lapen aprang atowara long ki prui chotke chokje San gravel le thok positame parthat muchonon Lapuhai hui sitame ratatum pen tuning ridunlo. Bonta karjulong le chikrong si san gravel ke thok anta ahar long ke thusai de pinaklo. Lan to takali si ke thok anta kapang ar thektik. Lasila puson pulotang te kosong si kacheleng araratum kacharia tuma phan aning kachethe ke dopo. Athe bang CEM atum pen ke mesanang jia phansi labang so atowar nang ki piloke. Non MLA election nang kele poputong labang so atowar nang kipichotma. Lason vote nang turek ichotji pulotang te nile tuma phan nang pamang hunang ni putang kacheleng aratatum pen ning guarantee. Lasi ke wangjia pora hutke local EM diufing maslai alang lisidame ladak Lower Amri phan sorkara hinpen kipi pona saya mo an ke claim ke dam pialong nang chilang duna sonte mesenji. Athela dak Lower Amri ke kethe kere kave kidu kela kilu kilom pupen sarkar pen ang kipi pona son antame pachun pamika ke asaisi ke o Lason si bill kilongja phan photo click ponchora sai sitamido Lasi lahaya sai lang no ke claim atumalong man kedo Caribbean Long Autonomous Council Veterinary Department EM mate ladak Amri Constituency Local EM diufing maslai alang li sonsuri asai le do positame la posona sayamo che claim chedam pami thekte bill kilongja phan photo enchot a contractor atuma phan pang thekpen langdun pami nang popusi Chala-er Ram be arong lapen terang nokor arong aratatum ning guarantee kang la jitu tok birumsu atovar pen terang nokor atovar dampru pen terang nokor rong an 1 kilometer grand sevel thogi kusi Dr. Chala-er Ram hang alang lihin pen tapang dampolo alang li ning kemi pense lasu atovar pan lakpho pusikar hilom sta hal alang tum ko an ne a amount ma kene tum chini don de details tame alam ka jong lakpho pu Otis ta na contract tum kithan mang ke man inut than lo lak thomna mani than lo ave work order ta ave pustame work order ke tui ta hai athema yema chengpina pama mala continue la yema bang tu bang ke work order ke tu se tame la dak la contractor tum mang ke work order ta ave la pena toar aku la drain hut chok se grand sevel chok se la tachok stame atovar bang pathi dunga sonte la tachok ye polson ka atovar bang aprang kon ma kethi lapan mate ka konon drain hulol drain along le thak buila ko atovar bang bich mu chok laso atovar bang nam ka permission je pan lang tum bor ipon pusonte ando se rat pen ke jimi ta long ki rat pen akang honda long dun je long pon je lang le tum stan pathon wali serious Kalau kilo kat buah bro, Hah? Itu kiba upor kiba pelaba lagi sini itu, dangor dan rasta bunai dan jari itu. Itu buah bone no buah. Itu no buah no, itu no buah.
কেনেকৈ বহিব এই গাড়ী টায়াৰ ক'ৰ পৰা যাব এইটোতে বহিব এনেকৈ চেণ্টাৰত কেনেকৈ বহিব Council CM Dr. Tuliram Ronghang aning kemipen tumpan tuar nang kilo. Oke sita aku la di mas lai alang tu aning kemipen si ledak luar Amri la to birum tu pulim tu sun andar pan bang tuar nang kilo oke sita na tuar nang claim lo atual pabihe. Jasmiat bangke. Di sini ki dari di petronia bangke nam kita tata mobile hum dapat tu PR cok. Jadi ki aplang atau tatuar ban lo tuar kesulitan lo sampai lo suka kesulitan atuar pen mutike non aku dagang on bui tulo aku am supaya aku atuar tapi kuncet lo atuar bangke kasih gunan pen atuar ke misen ni palle langsung klaim bukan kan tu saya rat tentang langsung dia dimilang dia perlu stanon bangke non kita kalau ngateng perlu tu saya atuar atuar ke mi dan aku langsung faham atuar dia tu dari ini tentang apa tu ke kachepaklang free. Lama